сүй ғымырны, сүй халқыңны, сүй халқыңның дүниесін. Табиғатның қышқы юқыдан орынып шытып келген мәлі. Белгілі хәр фасыл да өзіне көре матур, әмі яз. Яз инде ол. Ол өзіне көре әлі нинди нішке хисләрге бай. Бигрәк тә зур қалалардан йыракта, урман қырларда, ауыл жерлегендә. Мында һава да зәңгәрерәк, жире дә төслерәк, ә инде тын алулары хакында әйтәсе дә юк. Язны урман ишендә урнашкан авылда күзәтү бер матур бәхетле мизгелдер. Ә бит безне ике нәрсә берләштерә. Аның берсе ана телебез, икенчесе авыл. Хәзер без Татарстанның Әгерҗе районы Ямурза авылында. Ямурза улы белән танышыр өчен аның халкы белән очрашып сөйләшү җитә диделәр безгә. Чыннан да, нинди генә тарихлы булмасын, шул җирлекнең халкы аның гадәтләрен саклый, шул мөхиттә яши. Ниндидер сәбәпләр аркасында хәтта тискәре үзгәрешләр кичергән булсалар да, барыбер үз кыбласына кайта икән. Ямурза авылы белән танышуны без мәдрәсәдән башладык. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, авылыбыз көннән-көн нурлана, матурлана, ямылана. Иң беренче чиратта шушындай мәдрәсә төзегән өчен рәхмәттән башлыйга әле сүзебезне. Кешенең үз аңы булырга тиеш бит. Күп мәдрәсә әйдәүче, өндәүче кирәк. Менә шуны башлап җирүче кирәк. Менә безнең авылда иншалла андый кеше бар. Алар белән без тапшыру барышында очрашырбыз. Ямурза авылының яңа сулыш алып, гөрләп яши башлауына аерым бер кеше генә сәбәпче була алмыйдыр. Иң беренче күңелләрдә иман нуры булырга тиеш. Иман нуры. Бу иман нуры кыскарына әйтелгән сүз булса да, аның бит нуры бик якты. Һәр бер авылда, әгәр дә инде халык теле икән, яңадан үзе безнең әби бабаларыбызның әдәп әхлакларын кайтарып, бәрәкәттә һәм сәгадәттә яшәргә теле икән, ул иң беренче үзе башлап җибәрергә тиеш бу эшне. Иң беренче чиратта бу авылга инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып мәдрәсә ачылды. Мәдрәсәдә иң беренче чиратта намаз укырга өйрәтү дәресләре алып барыла. Шулай ук гарәп алфавит өйрәтәбез, Коръан укырга өйрәнергә ниятлибез иншааллах. Һәм инде вагыз формасында шулай ук дәресләр алып барабыз. Күңелебезне сафландырып, без кабат юлга кузгалдык. Еракка түгел, күрше авылга гына. Татарстан Республикасының иң төньягында, Иш һәм Кама елгалары кычагында, район үзәге Әгерҗедән 87 чакрым ераклыкта урнашкан Салагыш авылына барабыз. Язның ташы узып, елгалар җәелгән вакытта. Бу күп авылларга хас күренеш. Ярларыннан чыккан елга бакча башларына кадәр күтәрелә. Дүрт йөз еллык тарихы булган Салагыш авылы безне чын яз сулышы белән каршы алды. Аның исеме нәкъ менә шул елгаларга бәйле икән. Кайбер чыганакларда сал агызудан барлыкка килгән дип фаразлана. Билгеле тарих битләрен узак барларга мөмкин. Без исә авылның бүгенге көне белән җитәкләшергә булдык. Узганнарның шахиты авылның ак әбисе өенә тукталдык. Тәлмашың теле шагын күрдек. Сугыш вакытларында жел фирмада эшләдем. От карадым, сыер салмадым, сарык карадым, тавык карадым. Дымыр капыланы тутырып, казаннарга бардым. Сән әлп белә кайттым. 1915 елны туган Зәки әбей ғүмере буе авыр тормыш йөген тарткан. Ире Бөек Ватан сугышыннан әйләнеп кайтмаган, ике баласын бер үзе аякка бастырган, нык булган, сабырлыгын җиккән. Бер гасырлык тормышыннан канәгать Зәки әби, шаянлыгы, зиһене, үҗәтлеге белән сыкландыра. Авыр булды инде, бием карчыгым бар, ике балам бар. Бәлдә калды инде монысы. Аларны сакетеп тора җигәндә, тәш бермәдә, ат карарга кердем. Бел кайтуыма утыра торган кол сәкәсеннән төшкән дә мен бәлли дә ничек күзләрен алмаган
Çıkışıp yantalarında ona konakların belirleyen. Yalıkların ya baylıkları ver, ahirette imam baylıkları vereyim. Bendelerce ben de itme, ben de işik tıplarına hükme. Hayırlı hayırlı rızıkla nasip et ya Rabbi bir kadayım. Dost düşman aralarında kuşetme ağırlıklar. Bir kup ağırlıklarını kursa da bir vakitte de zorlanını bilmedi. O üze tırışıp yaşap, tırışıp yaşap, o vakitte de ağırlıklarını söyleyip de durası yok indi. Ömür boyuna münecetler yazdı, şiirler yazdı, ölgen kişilerge beyitler yazdı. Zeki abinin seleti kızına, anıklarına da verilgen. Oğulunun kürkü bulgan ok abinin hayır fatihaların alıp kuzgaldık. Matur yazlı kıyaşlı kün. Oğul halkı hizmet etken urunlardan eylenirge bulduk. Siz bizden bilendir bit. Solagış yerliginde, olsa bitti yerliginde. Solagış oğulunda biz işini boşadık 2008 yılında. İş uşa hücalıkta bugün kesekinde biz 700 hektar örtüklü kültüralar üstürəbiz. Aslında bizden buday kültürası üstürəbiz, orpa üstürəbiz indi. Terlikler bakış orpası da kerek, budayı da kerek o şatırga. Şuşu üstürgen budaydan biz üstürge tırışabız. Krikavinası yukarı bulgan sifatlı, sortlı budaylar üstürəbiz. Kışkı buday üstürəbiz, yazgı budaylar üstürəbiz. Bizi bizden üstürgen budayımızdan 10 yasap, Өзі біздің пекарнеміз бар, пекарнеда әпі пішіріп, район бойынша ауылдарға, магазиндарға сатуға шығарамыз. Біз бетінде ауыл балалары, ауылда туып өскен, ауылда нығып өскен. Бірінші басшылардың өзі біздің ішімізде пилорам білен. Пилорамын нығытып, софқа бастырғаш, полный өзінің жетіштірулігі білен өрнек болып іштей башлағаштың, әкірінеп ауыл қожалығына таба тартылдық. 1000 гектар жиныш кәртәбір, шының 300 гектары кармавы культуралар, 700 гектары бүртіклі культуралар. Басуларға жәм кірді, шыңа бізге халық рахмет оқи, и мұнда күңілі тартылып ішке жүрей. Бұл үсекінде шушы бізің салағыш дейінде, фермер сетсінде, тірлікшілігінде, егіншілігінде 25 лап кішілей. Бүгінгі күнде әлігі ауылларына нығытушы, яңа мүмкінліклер ашушы Сахипов крестьян фермер қожалығы. Илшат Малекұлы Сахипов хәм оның ғойләсі біргәліп, мұның үшін зор күш құялар. Баштап қайттылар бұзолар, оларыны үстердік, аннары қалымы кейдарын қайттылар тоналар, оны тоналар үстері башладық. Нәсілді өзір қайтып, мені қалымы бұзолары олабыз еніш олардан. Kalmak sihirleri bizim soğukta şıdamalar, utarda kış şıgalarında itleri sifatı boyunca yakışırak indilerden. Avulda fermer kayısları var indi, üç fermer kayısı var. Bizdeki en zorlusu indi, işleyen kişiye işi var indi. Әйе, хизмет сүйген юлын таба, тұрмышын күйлей, нығыта, өрнек алырда етіп яши. Біз Татарстанның Әгірже районында. Солағы шауылын қолдырып, қабат Ямурзаға әйләніп қайттық. Әр тұқталышыбызда туған ауылларына сұқланып, оны шын иқластан яратып яшәушілер біле шырашабыз. Күңілі? Алдыбызда Ямурза балалар бақшасы. Аллаға шүкір сүйресіне егіре-егіре, ішке келем, бағылар бір әріқатланып, мұна бағылар шәжірлап беріп, ойнап күліп, яши біз. Шыны да кәсім келе, бұл бізнің бағылар бақшасын әлі бізнің көрмегенде болар едік, бағыларыны жиялмағанда болар. Бізнің Илшат абайы біз ауылының тұтқасы деп әйтесім келе, аңа үшін көңілден зор рахмет, бағылары бізні бірге жинап, мұна шындай мотор бағылар бақшасы ашып келді ол бізге. Мұнда біз бола біле рәхетленіп, занятияларда шұғылленәбіз. Әбулай зұр рахмет, ола ұшқыр әлі хит мұнсы бар деп сүйініп яшейбіз. Бұлғанына қуанып яшей білу өзі бәхет. Балалар бақшасы мәктеп біле бір түбі астында орнашқан. Инді мәктеп кәуызық. Біздің мәктеп, бірінші мәктеп 1923 жылда ашылған, аңсы мәктепке мұна орқылға салынған болған. Ол мәктеп біздің енді 58 жылға қатты ішілеген, һәм бұл уақытта біздің ауылда әлі 7 жылдық мәктеп болған. Нәрсен 58 жылда бұл яңа мәктеп түзілгештен,
Ул вакытта башлангыч мәктәпкә калган. Һәм шушы башлангыч мәктәптә тагы балалар әзәйгән саен инде хәзер аз комплектлыга. Һәм менә мәктәпне саклап калу йөзеннән безнең салагыч мәктәбенең инде филиалы дип калдырдылар. Мин эшли башлаганда 81-нче елда да шулай авылда 5 кенә бала иде. 2 класска вакытта мин бер үзем эшләдем. Һәм әкенләрне мәктәп булгач тен яшьләрдә китмичә авылда калдылар, төплендиләр. Мәктәп булгач авыл саклана. Әйе, хак сүзләр. Инде аз гына булса да, Ямурза авылы тарихына да тукталыйк. Раиф Мәрдәновның китапларына карасак, безнең авыл 16-нче йөзләрдә нигезләнгән дигән сүз алып барыла. Авыл тарихы турында төрле-төрле версияләр бар инде. Ә менә бу соңгы хәлгә сыйгатып калсак, монда Жан Мурза дигән кеше килеп төпләнгән, һәм шу Жан Мурзадан Ямурза исеме алынган, яшәгән. Һәм менә безнең авылның исемләре дә бик нык кызыклы. Безнең урам бер узын урам, һәм бәләкәй урам бар дирәү. Бу узын урам икесе дигәч безнең тула Кирәшин ише, бу ише башкорт ише дип атала. Ә бәләкәй урам Куянлы. Куянлыдан башлыйган ди. Ул авылга 1926 елда Ураза авыллары, Ураза авыл кешеләре киткәннәр бер урман ишенә, һәм анда Куянлы дигән авыл төзегәннәр. Ләкин ул авылның гомере узын булмаган, алар инде 1940 елда безнең авылга күчеп килгәннәр дә аерым урам алып төпләнгәннәр. Шуннан бирле ул Ришная булса, без өчен Куянлы урамы. Һәммәсе менә Кирәшин башкорт. Булган бит шукындыру вакытлары. Шул вакытта безнең авылның башыннан шушы шукындыручы отряд килеп кергән дигән версия йөри инде кызыклы вакытында. Хәлләрендә ул вакытта хәзер инде ул вакытларның кичтегенә килә шукындырып киләләр икән. Ләкин аларга шукындыручыларга каршы бүтән авыл кешеләре килгәндә аларны куып чыгарганнар. Һәр җирлекнең үткәне аны танытучы шәхесләре бар. Без аларны барлыйбыз, алар белән горурланабыз. Бар иде Гизатулла Мөсәвер абый үзен укытты Казанда төзелеш институтын укмадатсын дие. Әнсәрия Пәкретова, биюші отқызанған еш ол біздің ауылныққы. Һәм менә Язилипа Апытұлы Қазерова, менән үйреттенген мәктәпләр әттенеймі. Ол мында Ләйсән Шарифуллина һәм Гүзәл Шарифуллиннар шул біздің ауылныққылар енді. Һәм менә ауылдан біздің бүгін үстекендә шунсы, кішкене болса ауылдан біздің суғышқа кеткен 150-ләп кіші кеткен. 40 жыл есе әйләніп қойтмаған. Бүгін үстекендә шул қойтқандарына біздің бірден бір кіші біз есен, 150-лі яшы біздің шағыр, ақсақал шағыр, Шихабетін Абы Садыков. Туған ауылыңа болған мәхәббәтне төрліше аңлатып бола. Жыр, шиғыр, яки бұяулар аша. Бұл менің әтиімнің Фатхуллин Ғояз Ибраилының исән вақытта ясаған картиналары. Ол өзі біздің ауылының табиғатын бик яратайды, аның білен хызурланайды, күңіл матурлығын картиналарында көрсетә білді. Біздің ауылыны шулай ақ гүмбелер білен де білелер. Біз соңғы картинасын ясағанда ол оларны да бұл картинаға ясап қойды. Ямурза халқы гүмбә эшкәртү белән шөгыльләнә икән. Безнең як ул гүмбәгә бай як. Безнең авыл барыбызда гүмбә белән эш итәбез. Бүген мин сезгә гүмбә мариновать итеп күрсәтәм, шампиньон. Моның өчен безгә горошковый борщ кирәк, тоз кирәк, лаврушка кирәк и уксус кирәк. Менә мин аларны бер размерда табакларга тулыйман. Бисмиллах. Гүмбәләрне шыкадык. Менә хәзер аны алып кайнатырга салабыз. Без аңа тоз салабыз. Бүгенгә без кайнаган вакытта без рассол ясыйбыз. 1 литрлы банкага 1 кашык тоз салабыз. Борщ горошковый. 5-6 штук җитә. Лавровый лист салабыз. Менә хәзер безнең гүмбәбез пеште. 15 минут кайнады. Хәзер без аны 1 литрлы банкага тутырабыз. Хәзер рассол салабыз. Рассолны салгач, бер колак уксус өстибез. Менә гүмбәбез әзер. Һәм капрон капкач белән каплап куябыз. Менә бу гүмбәне бер атнадан ашарга була. Менә мысы тузлый торган коен гүмбәсе. Ә бу опята мариновать торган әтәш гүмбәләре. Бездә нинди генә гүмбәләр юк. Бай табигатьле урында урнашкан шул Ямурза авылы. Шул байлыктан файдалана белергә дә кирәк. Ә монда уңган булган халык яши. Урманны үзебез кисәбез, үзебез ташыйбыз. Монда инде агач арабыз, пиломатериал чыгарабыз, аннан соң
Өзебездің сушылка бар, сушылкада кептіребіз, керек екен мына еденлік, душамлік, вагон қиясайбыз, евро вагон қиясайбыз. Шилер в основном вахты бұрын жүртәбіз, Азев ауылына, Чекалды ауылына жүртәбіз. Мен өзім Салағаштан келіп ұшап жүрейм. 12-14 кіші шырей, постоянды шырейлеріндалар. Оғыл халқына мұна кіметкенде постоянды жет келедер бекенде. Кімдір сәне сәсәтті ей, мұнда келіп дамырға заказ береді. КамАЗ постоянды шолдаға жүріп тұра. Хәр вақытта да шымдан бір кімге заказ бергенлері жоқ. Дин мәселесінде бір-екі сөз айтып кетесім келгенім міне. Өзі біздің намаз оқитырған жеріміз бар, әлхамдулиллах кіметкенде намаз оқитырған жігіттер мен намаз оқитар, бес вақыт намаздарын. Зур болмаған ғади татар ауылы, әміне көп мәселер сөз көрсетір шығыл бар өздерінде. Әйе, сіз аңлағансыздыр. Урманлы яқ болғаш, ағаш ұсталарында көрсету зарур. Біз йұрт безәуші ұста ихатасында. Корпусқа қазақлана, андары мен амансызске қазақлана. Рафаэль Сабиржановның ұзақ йыллар яратқан шығылы татар ауылларының езі. Ол хәр милли безәгібізні ұйлап, ізләніп башқара. Хызметінің нәтижесін көріп ғұрурлана. Оның өз алымы бар. Көңілінде өзім ұшлаға шы. Мен ұшладым деп, мені мәдіресеге де телевизордан көрдім. Ойлап көйдім, менде қатым кеттім. Бір елінің мені, мен премьерна шұттап қараған, бір ез наличник есаған едім. Әміне шол бір дәрзі қоп қашына неше құқы бақыт керек? Екі күн керек, бір наличник есар үшін. Әбетәлі үй қиықлары, құйма, қопқа, отырғышлар барысы да бір түрлірек бір олым біле безәлі. Қорып тұрышқа ғуады хүнәріні әр кім үшілей оламысын. Ең бірінші мен не шарға дейш? Түмілеріне қабызасыз да. Түмілер деп аталайынды бойым. Аға, басты. Да. Қызды, не кетті? Шылай шықы біз. Көтер әгес. Мен бұла бет. Көтер Исі бар, енді түтіні көп дұрыс. Вентилятор керек. Мұнда ұлғатлы ауырлық мен келмей. Түгәлік керек енді. Ең мұхимы түгәлік керек. Бұқа түшіп кете ме кесіп бітіргештім? Түшіп кеттім. Қазір енді мен мұна әкіріңіна шушы өзім кескен, кесіп бітірген дұрысырегі. Вот ол мен ол жүкәу. Мұна, бұ енді Ямырза ауылында өз қолыңыз біле бірінші тапқыр ішленген безек. Әліге безеклер ол біздің татар ауылларын сақлап қолуының бір алымы. Әбет бұ ауылда тағын бір хүнеріні өзләштіруіні қолай көргенлер. Онысы да татар халқына хас сифат. Ол мені көңіліме жата, темірші. Шуашыға барғаштан бір ауылда шындай ковка білен, художник ковка білен занимасы етелер. Шындан көріп қойтым да, әм өзінде шоңға шоғылен мәкші болуын. Мишлерін барсында өз құлым білен ясадым. Бүтін абаруды несін тоже өз құлым білен ясадым. Иншалла, іптешілерім де бұлышты. Кім, әгер де шығырлы нәсі келейкен, мұны іші нәрсі кей білейінде. Өзімді үйретірге қар вақыт бұлышыға риза. Татарстанның Әгерже районы Ямырза ауылында біз. Клубқа ағылған халықны көріп, тұқталып қалдық. Олар біледі көрішіп, сөйлешіп алайық әлі. Бұл клуб 1963 жылында түзілген клуб. Аның ішкі яқылары шылшақылма тұр қазіргі сүкінде де. Аллаға шүкір клубыз гүрлеп тұра біздің. Біздің дүшенбі күні, жол күні болса да біздің клуб ішілей. Дәрес ашып жимнәр шектім, келді ике көгәршін. Күрдім ике көгәршін, келді сізні көресім. Көгәршін гүрлейдір, баласын оятырға. Әлі ярый дұсларым бар, көңілімді юатырға. Әлікке Аллағы үйлерден қолған қадәтінде басылады. Өзі бізден
чулпан. Біздің бір күнде ял еткеніміз жоқ. Міне тенниста ойнайлар, малайлар біз шұғылына, дүшенбі, һәм жұма күндерінде күрес төрелеріміздің. Кішкене көбірек келеңізші. Олырақ іштегілерді келе бар, жеге ызғытыба, тіге іш көбе бұшы да, терек іш келе бұшы енде. Тренажерларын бар еттік, сваркалар білен, түрлі металлымдардан табып, тұр кетіріп, подгонетіп, бар еттіп, интернетлерден қорап, нешек тәрмешілер ердәмінде, сұрай тұрыслар білен, тренажер садық. Менім спорт юлы бойынша айтасы келенді. Олай күреші боласы келен. От, маны қар күнінде қатын-қыздар біле жиылып, мен әшіл күні күлі біле шығылынабыз. Кімге ғына әйтсең де, жырлайлар, бейлер. Рәхәт, оғылда. Рәхмәт менің оғылдашыларыма, шын күңілімнен. Әй, бұйылары бігірек жәмелі, шайы қиымыны кірі, лермені шулы. Гүлілеріні сиңа ұшатып, сүйлеміне серілер мені. Клубтан шыққанда енді қоранғы түшкен еді. Мәшетке ясту намазына жиылған кішілерге қошылдық. Құбғана ватағаларын барлығына бірлігіне ұшану. Әм Мұхаммед пиғамбар оның ішісі кәніне тілден әйтіп, көңілі біле ұшану керек. Келешекте оғылыны, бұл мәшетіні бәлі кебілер дейіп, көз алдына кетерем. Кішілер көбейір. Ауылда дин қануннарын тұтып яшаушылар ортқаннан орта бара екен. Біз саяхатыбызның екінші күнінде шундай ғойлелерінің бірсі білен йоқынырақ данышырға болдық. Мен ойығатлыған сайын Аллаға шықыр. Бек бәқітті деп сан емен өзімді. Оғата бұл ашу яшаған насип болсын енді болалар басы да өзіміз білемін. Әбірі болды яшейбіз, ойырым үйлерді яшейбіз. Ұнықлар, оалты, үш қыз ұнығым бар, үш мұлай ұнығым бар. Өзі бітмен ашу күн сайын көрішіп тұрабыз, күн шәрі үш ашып тұрабыз. Өзі бек ұлы бәқіт бейтін. Ең бәқітлі уақытлар деп ойлаймын мен өзімше біздің намазға басып кеткеннен соңғы тұрмышына. Біздің намазға да уақытымыз жете, біздің дүния көтеруге де уақытымыз жете, балалар құрарға да, Аллаға шүкір, ұнықларға да уақыт қала. Алар біздің бір ғораталар енді. Ештен өк бізді үш сүйер керетділер. Мәктептен қойту білен, бір үш үшлерге, мұшырға, бір бізді құрмет етерге, туғандық жепілерін соқырға ереттілер. Алар менің үшін әр уақыт өрнек ғойлы болдылар, қиын шағында. Алар ярдәм еттілер, тұры ел көрсеттілер. Қазір де бірге бір ауылда тұрғаш, бір бізге ярдәм етіп, бір бізге білен дұлыс етіп, бірге яшай бізінде. Әгер иманлы болса, ойлы ирі иманлы болса, қатымы иманлы болса, динде болсалар, мен ойлауымша, ол ғойлы бір қошында торқалмайды. Жоғалмайды, қан бәқетлі ойлады. Әйе, Аллаға шүкір, шой жиылып, әнкелерге, әткелерге қонаққа келеміз, бик тату яшейбіз, Аллаға шүкір. Балаларымның тәртіпті, тәрбиелі, иманлы болуларын тілеймін. Әтелеріне шосынлар, үш сүйшен болсынлар. Бүгінгі күндегі ең зор тілегім менің шушы матур, берекетлі. Тыныш тұрмыштан Аллаһ тағала бізді ойырмасын, тигізліктен ойырмасын, балаларымыздың қойғысын көрмейше, міне шол қазіргі кебі әр уақыт сүйініп күні ешерге насип болсын деп тұрамын. Неше бала ғойлада бұларға тиеш міне татар ғойлада? Жиде ойынды. Әтейлер жиде болғандар. Оғыр күннен күн матурайсын еді, мен әқәр жұрттар матурая біздің ауылымыз жәміліне. Шоның үшін матур ауылда матур кішілер, матур тебірсәсінлер ең соның үшін тұрсамын. Тұрыс жұл біздің татар халқы. Ауылының қойбір бақшы башларында ұмарта құртларын көзәтірге бұла. Қышқы ұйқыдан ұянғаннар ғыш келелер алар. Яз қияшы, яз исі, бал дәмі, тұрмыш емі. Бір үйренген кішіге бір үшті ол, бір шығылды ол.
өзіне көре аның шатлығы да бар, адырақ неге де бұлайынды, бұршылуы да. Әйе, нәқ біздің тұрмыштағы көбік. Ғажайып қадірлі тұрмышыбызның қобатланмас мезгілләрі қадірін біліп яшарге яссын. Халқым мұңа лайық.